Kaya't ni iti mablao kada kayo kakabsat. Saan laeng happy Sabbath, iti mablaw kami iti naragsak ken nagasat na aldaw nang nangrunga kada ito nga sisirrekte manen iti aldaw a Sabbath. Malagip tayo digiti nagbuksan tayo kada iti nalawas. No kasano iti panangay-aywan ni Apo Diyos kada tayo. Datayo no bilang ada iti binteng kada tayo sagbanit iti bagi. Ni Apo Diyos iti nangagas kada tayo. Ket iyeg tayo iti panagyaman, iyeg tayo iti panagdayaw ket kaya't ko kabsat nga kablaawan iti tunggal maysa kada kayo. Ripay digiti gagayem na naayat nga so iti kadua tayo iti tunggal rabii iti Biyernes pas itoy. Kadagiti gagayem nga kayat naman nga i-share daytoy nga panag-review tayo kadagiti gagayem. Adu digiti message kanami kakabsat ket bagada ni Apo Diyos na madaydayaw patingkondisyonan kami kadayta Sabbath School lesson review nga isu iti ararat. Daytoy nanumot nga programa itong pagya. Ket awan iti kayat ni kabsat no saan nga dagiti panangisugli iti dayaw iti Diyos aman nakabalik. Gawati kabsat ni karagat kami. Man nakabalin amin nga Diyos, dimping manen oras tayo na sampo. Dimping manen ng Diyos, dagiti oras taplong ikudan ni, dagiti na fisikalan panagtrabaho. Ket makiksinarak kami ken ka, iti pinapugno ken espiritu. Tapno iti panangdaydayaw mi, iti napateg anagan mo, ket isu Diyos iti agbalin nga bendisyon may kadakan. Umay kaming agyaman ken kaama. Gapo iti adu nga bendisyon nga inted mo kadakan. Bendisyon iti salunat. Bendisyon iti pamati. Bendisyon o Diyos o repay iti na fisikalan nga panangagas mo iti tunggal may sa kadakan. Umay kami nga iti tata nga agyaman agsipod tapat iti Santong Espiritu ket sidadaan nga tumulong kada kami iti panag-iinaday. Isuro na kami kada itong eleksyon ni Ama. Itinagin na po Jesus, dinawat ni Digitoy. Amen. Data yung kakabsat iti lesson number 4. Iti title na An Everlasting Covenant. Naadal tayo kakabsat no anya digitoy nga tulad covenant. Dua nga lawas iti naglabas. Inadal tayo digiti upat nga covenant. Covenant ni Apo Diyos ken ni Noe, covenant ni Apo Diyos ken ni Abraham, covenant ni Apo Diyos ken ni Moses ken ti Israel, ken ti mikapat dayjay baro a covenant. Kadaytoy nga lawas kakabsat iti adalen tayo dayjay agnanayon atulad everlasting covenant. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Genesis chapter 17 verse 7. I will establish my covenant between me and you and your descendants after you throughout their generations for an everlasting covenant to be God to you and your descendants after you. Ni Apo Diyos ket nakitulag iti alain tayo daytoy partis kakabsat kadaytoy nga covenant. Umuno na dagitoy ni Apo Diyos
Mikadua, adadtoy ni Abraham. Ket kitaan tayo nung anya iti tulag da, no anya met iti naaramid, tapno matungpal dayjay atulag, ket anya met iti inaramid ni Abraham, tapno isu na mismo iti mangaramid iti pannakatungpal dayta atulag. Iramang tayo kakabsat, ditoy agsipud ta iti kunana ni Apo Dios, I will establish my covenant between you and your descendants. Iramang tayo ni Abraham ken ni Sarah adadtoy ni Apo Dios. Ti kinatulag ni Apo Dios ni Abraham ken ni Sarah. Ni Abraham ken ni Sarah. Iti inkari ni Apo Dios kadagitoy agasawa nga dagiti kapututan danto their generations ket saan to kakabsat nga mabilang iti kaaduda. Ditoy leksyon tayo, inyam ammo ni Apo Dios iti bagina babaen iti nagan na. Inusar ni Apo Dios dagiti dua anagan na iti leksyon tayo, akas pan naka itulag na, no mga ramid itulag kakabsat, masapul na dayjay nagan mismo ni Apo Dios iti usaren na. Ket adday ti dua anagan ni Apo Dios nga inusar na ditoy. Umuna anagan dayjay Yahweh, the Almighty God. Masarakan iti Genesis 15 verse 7. Then he said to him, I am the Lord who brought you out of all of the Chaldeans to give you this land and to inherit it. No nangaramid ka iti tulag iti padam tao, ket inusar mo dayjay nagan mo, inusar ko dayjay nagan ko. Iti kaipapanan na kakabsat, mismo nga dayjay nagan kon, mismon adayjay nagan mon, ket isun iti inkabil mon as a guarantor kadayjay atulag. Unless nga awan iti kaipapanan itinagan mo. Unless nga magmagna ka kadagit kalkalsada ka awan iti ipatagda anagan mo. Unless nga dayjay nagan mo ket saan da kakabsat nga bigbigan nga isu iti pakaidayawam ngem no ni Apo Dios iti nangusar dayjay nagan na, akas tinbagana ken ni Abraham, siya iti Dios, I am the Lord. Idi inusar na dayjay sao nga I am the Lord, kunana siya ni Yahweh. Iti man nakabalin amin a Dios. Iti bagbagan na kin Abraham, Abraham denggem. Itinagan ko nga usarek, iti panakitulag ko ken ka, isu dayjay Yahweh, the Almighty God. Iti may kadua nga nagan kakabsat ni Apo Dios nga inusar na, iti panakitulag na ken Abraham isu dayjay El Shaddai. Masarakan iti Genesis chapter 17 verse 1. Then Abram was 99 years old, and the Lord appeared to Abram and said to him, I am Almighty God. Walk before me and be blameless.
Manutawin na Abraham? 99. Kadaytoy kakabsat nga kapatasan. Sino met iti no dadto ket panunot tayo met anya. Ura siya pang panunutek ket nagdakkel nga pan nakasubok iti pamati ni Abraham ken ni Sarah. Tanong, alaen tayo kakabsat dayjay kari. Apantay nga mo naman dayjay kari sa tayo adalin dayjay napasama. Iti Genesis chapter 12 verses 1, 2, and 3. Kunanan ni Apo Diyos, now the Lord had said to Abram, get out of your country, from your kindred and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you, and I will make your name great, and you shall be a blessing. And I will bless those who bless you, and will curse those who curses you. And in you all the families of this earth will be blessed. Dayjay ti kari. Adda iti covenant, adda dayjay kari. Ket iti imbaganan ni Apo Dios, aramidek to kuna ti kapututam ket dakkel a nasyon. Iti rimwaren ni Abraham, iti pagbibiyagan da kakabsat iti they were living on deserts. So, may isang rabii ni Abraham, rimwar iti tuldana, nagparang ni Apo Diyos ken kuana ket Abraham kunana. Bilangem dagita bituen itatangatang. Normal iti kunana ni Abraham, Apo unjak mabilang ti kaaduda. Ti kunana ni Apo Diyos, Abraham, kastanto iti kaadu iti kapututam. Una naman ni Apo Diyos, Abraham, bilangem dagiti binukil iti darat ita mabadbadbikam. Una naman ni Abraham, Apo ang mabilang. Kunana ni Apo Diyos manay, Abraham, kastanto iti kaadu iti kapututam. His generations will be as numberless as the stars. It will be numberless as the sun. Nga, malaglagi pa inyo kakabsat. Idi nagparang ni El Shaddai ken ni Abraham. Manutawin na ni Abraham, 99. Awampay anak da ken ni Sarah. Ang tagamin kakabsat iti napasama. There was a twist and turn in the life of Abraham. Agsipog ta saan nga aganak ni Sarah. Ni Abraham inala na ni Hagar ket naganak ni Hagar dinagan na ni Ismael. Namnamaen ni Abraham nga isun dayjay nga tulag ni Apo Dios ken kanyana. Kunana ni Apo Dios, Abraham, saan nga ni sika ken ni Hagar ti kinatulag ko, iti kinatulag ko sika ken ni Sarah. Ngarod na ilaksid kakabsat ni Ismael. No alain nyo manen, imayen ni Isaac ni Abraham, naganan ket Abrahamen, agtawenen kakabsat iti sangagasot, 100 years.
Ni Sarah, 90 years. No alain tayo kakabsat, iti physical condition, iti maysa nga agasawa itata nga panaweng. Ni Abraham, 100 years. Ni Sarah, 90 years. Physically, their condition was beyond, especially kini Sarah, childbearing. Nga malagip ko, idi binisita ni Apo Diyos ni Abraham. Idi sakbay na nga puuran iti Sodoma ken Gomora. Idi imbagana nga ni Sara nga asawam ket aganak into numay nga tawen. Ni Sarah imlek. She laughed. She giggled. Nangeg ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, is there anything that is impossible with God? Dahil kakabsat, iti pamati. Is there anything impossible with God? Kadaytoy at tulag ni Abraham kini Apo Diyos. This is a story about grace. Taawan kakabsat iti maaramid ni Abraham kini Sarah. Ni Apo Diyos iti bimaay. Tapno dayjay kari ni Apo Diyos kini Abraham kini Sarah matungpal. No daduma iti salsaludsuden dakit. Apay nga inuray ni Apo Diyos nga ni Abraham ket 100 years old sa naiyanak ni Isaac. That is beyond our questioning kakabsat. Ni Apo Diyos iti nagdesisyon kadayjay. The right timing ni Apo Diyos ket adda iti kayat nga isuro kada tayo. Dayjay kayat nga isuro kanya ket dayjay pamati isu iti kapapagan. Nga ijay tiyempo nga saanen a kabailan nga daytoy nga agasawa ni Abraham ken ni Sarah ket aganakda. God intervened. Nga madamanan kakabsat iti pan nakasubok ni Abraham. Agtawin ni Abraham iti 120 years old. Ni Isaac was about 20 years old. Idi nga nagparang ni Apo Diyos kay ni Abraham ket ibagana apang ka iti daytoy abantay nga isunto ti pangibaga nga papanam sikaken daytoy ubing kabigetan nga sa palaunay napanda. Idin nga makadanon dan ijay sa kaanan na the foot of the mountain. Kunana kadigijay nga adalan, wenno digijay adipen kunana. Pagbati kay ditoy, siyak ken daytoy ubing agsubli kaminto. This word of Abraham is a word of faith, defying his rational feeling that inbaga ni Apo Diyos ken kuana ket apang ka ijibantay. You sacrifice your son and your only son Isaac. Ngem ti inbaga na ni Abraham kadigitoy nga adipen. Agsubli kaminto siyak ken daytoy ubing. Let's go in
follow the story. Imuli ang agama, bit ni Abram da jay apoy, bagkat ni Isaac da jay kayo. I don't know how many hours was that. But it must be hours of golden silence. Inggan nga idi nga nakadanundan, ije tuktok da jay abantay. Nangaramid digito nga agamay iti altar. Kabayatan nga raramidin da jay altar kunana ni Isaac amang unana. Ayan na nga da jay idaton nga dinawat ni Apo Diyos. It must have broken the heart of Abraham. Idi nga ibagana ken ni Isaac barok sika iti dinawat ni Apo Diyos na maidaton. I admire the faith of Isaac. Mabalin na kuman kakabsat nga tinarayan. Makakamakampay, makakamatpay, dahil 120 years old, kung di kababanwagan lang at 20 kat. Awanan. But Isaac said, Ama, no dayta iti dawat ni Apo Diyos, aramitan. Mismo nga ni Isaac iti imuli iti rabaw iti altar. Nagidda ket kunana kini Abraham aramidem ama ta isu iti dawat iti Diyos. We know the story. The story ends with the famous word, the name of the Lord, Jehovah Jireh. The Lord shall provide. Amuyo, kadaytoy kakabsat nga panakitulag ni Abraham kini Apo Diyos. Adday iti dinawat ni Apo Diyos nga sinyal, physical sign, kadayjay apan nakitulag na kini Abraham ken amin akapututan na. Iti Genesis 17 verse 10, kunana kabsat, this is my covenant which you shall keep between me and you and your descendants after you. Every male child among you shall be circumcised. Apay apinili ni Apo Diyos daytoy. Nawagas kakabsat. It is an outward appearance nga kayat nga ipakita nga adagtoy iti kapututan ni Abraham manipod kini Isaac iti amin tun nga generations ni Abraham, they will be circumcised. Makugit kakabsat. Let's go back. The lesson tayo idi na panalawas. Idi nga nakitulag ni Apo Diyos kini Noel
Nangited ni Apo Diyos iti pagkilasinan kadayjay atulag. Isu dayjay bulalayaw. Iti tunggal kalpasan amal agtudo unana na Apo Diyos. At danto ti agparang a bulalayaw. Itatan idinakitulagay ni Apo Diyos kini Abraham. Masapol nga amin alalaki ket masapol amakugit. In verse 24, iti Genesis 17, and Abraham was 99 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. Agsipod adadtoy ni Apo Diyos nakitulag ken ni Abraham una na sika mismo sika iti mangyun una nga agda dayjay pakakitaan dayta nga nagtulagan ta. And Abraham was 99 years old. He was circumcised. Amo yu daytoy gamin nga issue about circumcision became a deeper issue about itipan na kaisalakan. Idi panawanan ni Pablo kakabsat. Dagiti kapututan ni Abraham, meant to say this, the Jews, ket ipapilit da kadagiti hintil nga nagbalin akamkamang iti iglesia nga isuda ket masapul a makugit akas iti pannakakugit da tapno agbalinda apaset iti pamilya ni Apo Diyos. There is now the deeper interpretation for that. Kakabsat ko, iti puntos dito, inadal tayo about an everlasting covenant. No ni Apo Diyos iti nakitulag, ket babaen kadayjay tulag na ni Apo Diyos nagkari. Daytoy nga Diyos nga isuna ni Yahweh, isuna ni El Shaddai, kabaelan na atong palen iti anyaman nga inkarina nga aramiden na. Ulit ito. Kabaelan na atong palen iti anyaman nga inkarina nga aramiden na. Uri pa'y iti tiyempo nga it is almost impossible. Physically, God is beyond natural laws. Ulitin ka tapos. God is beyond natural laws. Nagpintas tayo inadadal tayo kakamsa. Nga ni Abraham na sursuro na iti agtalek ken ni Apo Diyos. Dayjay inbaga nga magnaka iti sangwanap. And you will be blameless. Would you imagine how many years nga idi nga inayaban ni Apo Diyos ni Abram nga rumuar ba ni pod ijay nagapuan na kakabsat ijay Ur of Chaldeans. Ket isuna nakipagpagna kini Apo Diyos. Kabil tayong kakabsat nga, no, idi inayaban na ket 60 years old. Ni Sarah ket 50 years old.
Hampelaw nga na nga imposiblian niya, nga kaanak da. Ngem kalpasan iti sumagmamano ataw tawen, years drag, and slowly, titawen ni Abraham ket 99, ket ni Sarah ket 90, idi nga nayana. Ni isa. Ani iti puntos ka pa. Iti puntos iso da ito. Adda kaditi inkari ni Apo Diyos kanya. Adda kaditi inkari ni Apo Diyos kanya. Dayjay kadi nga inkari na. Insapatana gapu itinagan na. Naglagipin nyo idi nakitungtong ni Apo Diyos ni Abraham kuna na siya ni Yahweh. Siya ni El Shaddai. God used his two names as an instrument of his covenant with Abraham. Idi nginusar na dayjay nagan na. Iti inbaga na Abraham inusar on tinagang ko. Tung palet kentong palet iti ingkarik ken ka. Tinungpal ni Apo Diyos di ingkarina ken ni Abraham. Ni Apo Diyos aramidin na may tung palet na may iti ingkarina nga agpay ken ka. Kakabsat ko, daytoy nga agnanayon atulag, nairaman tayon kakabsat. Taidi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal amanubot tayo. Nagbalin tayon a membro daytoy adakkel a pamilya. Kapututan ni Abraham, nga binindisyonan ni Apo Diyos. Nairaman tayon kalayjay nga agnanayon atulag. Anyan nga nagpintas kakabsat. Nga ni Apo Diyos no isu iti nakitulag adda iti pannakapalin na atong palen na iti anyaman nga inkarina kadayjay atulag. May God bless us. Ket daytoy kadi nga leksyon tayo kadaytoy nga lawas. Mangyasideg kada tayo kadayjay nga naununag nasisiyaat apan nakaawat tayo no anya iti kaya na nasawen iti pamati. Dayjay pamati nga agtalag. Dayjay pamati nga ni Apo Diyos ket aramiden na iti inkarina ta isu nga ron iti Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos agyaman kami. Agsipod ta sika iti Diyos anik tulag kini Abraham. Sikaw Diyos insapatam gapu itinagan nga tungpalem dayta nga inkarin babaen metlaen itinagan. No kasano iti panang tungpal mo kadayjay inkarin kini Abraham. Dawaten mi nga tulungan na kami agpaman. Tapno digiti karim nga isu iting kambasaan kadigiti napateg na saw. Agbalinda ko mga putno apaset iti panagbiag mi. Marik nami digiti napateg
niken ka. Tulungam iti tunggal may sakat. Iti sisirek ni Diyos kadaytang panakipulag niken ka. Tulungan na kami. Babayin ka di iti parabor mo. Agbiag kami amatalag kama. Wen matalag nga agaramid iti pagayon. Pakawanin na kami dahil iti dinawat ni kay kariyang namin na po ni Jesus. Amen. Kaya't mi iti agtutuloy nga agyaman kamagsa. Wen agyaman sinta adda kayo nga kadwani nga agad-adal ka ng pusaw na. Nagsapay ko mga noan niya iti leksyon, ano iti binasyon, nga iso iti naawat tayo kada mga leksyon nga inatal. Niyang nagsaya at nagpapasa. Nga i-share tayo dahil nga bindisyon na. Kadagiti gagayon tayo. It ni Apo Diyos to iti maragsak. Isublinan ko dahil bindisyon na kasapulan. Maminsan pa ay Happy Sabbath. Happy Sabbath.